Sarihu TME School hem Ram Mandet. Huluni Harmon Club along technical training ajay mek kapaman. Paglong ka mentaro arong APHL siya song pen mai kang nipon. Congress sa song pen doning ko rahini APHL siya song along katsipaog dun. First semi-final Greater Hanjang Langso Inter-Village Football Championship 2021 Hanjang Langso along kapatu. Birta Kemi, Lochari abang pu abang pia dumapan. Dipu Commerce College Amlapati along Kep ang dengki untang dumapan Higher Secondary First Year Arts Lapen Commerce Stream Apartment Admission pi bomlo. Lapen pi ponbom krehini ang deng mate Higher Secondary ang dengki untang dumapan BA Lapen BCom First Semester KK Hondigo State Open University ke parlo sitame admission pi ponbomlo. Dolang aduntu MA Political Science First Semester KK Hondigo State Open University ke parlo lapen secondary mate kep ang deng ke parlo National Institute of Open Schooling sitame admission pipon bomlo. Ang ton ben kachini ponji aphan lam rehing pen birta en pon me laki jong pon phone number along. Phone number laki 8638 576919. Ruitule thodlo 8638 576919. Aduntu 8638-6754-64. Ruitulo 8638-6754-60. Aduntu 8638-9787-24. Ruitulo 8638-9787-24. Kardom pini abirta thanbang pini limalin timungpi non arjukta birtang tonpen. Lakhain ko rapon ilip MSC constituency ki parlo chokyola pen kailo kilometer 20 sosi inglong ahawra long kidwarat kidukilak aus sumara tumapan loke thegwek nang ji aphan mathasi school hem kimpi lopon ta ningdu alam labang soro along loke charle hem arta ningkan pikebra pho sosi lopusi pachini pon bonta sariho TME school along headmaster amen purnuhansi labang school along loke than thepin acheklo jonwang loke than ampai no chodeng bomlo bonta pining aningkan pho bagdolo arniwang ke thandam beknangji adim sita non ke ahoradang dam chosi ahut pen ke osumarawe lapen ahut pen ke osumar dampo lo than bang we pusi than pon lapen nona pangke lapang so school lake kangram suason si mandet lapuson lake komasia dai ke to loputa pherang kya thingno ronga soratum karju padopon lapen lapang so school along managing committee amai propulsion singnar pen lokachar like pe messenger phan meeting mate kaching wailin ta thedunong lepin langputa ningje pon Nilipen Moses Keron 365 News India Community adelo posi rong silo posi mission ben lamang so syntax hastame la pen ringware same mission ben I claim pi fasi ratmen chuni ri padi cream jong si nang ri nang chi auto tape ro de ni tum rong ben nang stame ria pen same so dak pen ni tum onang kok po ada school managing committee tum doma school managing committee stame lang li portion sing narlo la pen lang li members bang ko antong do ne tum chi ne la pen lang li president long lok pen la bang so school pan meeting hey hui same ni tum ke do the long li la pela mi school of hills ame kangram ong pe na posini tum rong si jingwai si pani si humbar ni si tum la rong si ki panpi school compound long ta school tum chinang le ong pe na posi rong bong ngram su therak me ong posi tum rong si ban si la bang so compound same tum claim pi dun tangdal lang Kechengsi semi-final Greater Hanjang Langso Inter-Village Football Championship ningkan suringi rank Korea Parman pai ni pain ko reser kep arni kang sam por pai ki thoma por pen Hanjang Langso ki patwa klamalong tinglijan ateran lapen kathar gori ateran atum angbongsi kechengsi semi-final pathupon labangso ki pathu esek aliralon ki bitun SGB Risohanse Rat Cyclem Bang Jonasing Phangcho Kasa Dunmai Phu JC Pathak HSA Kongchon Bang Amit Puran Terang Asian Pacific Master Game Bronze Medalist Rajan Rongpi Pencheng Lok Kete Keding Atom Chetong Donsi Football Kepa 2 Esek Aliralon Bidun Kathar Goria Teran Atom Minute Inkoi Kepa 2 Pona Hot Golisi Thapon Lola Pen Tinglijan Ateran Apat Minute Pikebra Pokepa 2 Poma Hot Puthot Tinglijan Ateran Atom Kathar Goria Teran Atom Apan Golisi Thap Tulo Minute Pokebra Po Apora Hot Puthot Tinglijan Ateran Atom Kathar Goria Teran Atom Apan Goal Thap Tu Full time Kepa 2 Pen Tinglijan Ateran Atom Kathar Goria Teran Atom Apan Goal Hini Pipensi Semi-final ang deng tinglijan ateran atum chepahai pon. Bokajan Pen Bisno Lekte 365 News India.
Ni phaing ko resir ke bar ni paklong ka mentarwa rong long ki kro hema marwa long APHL sia song atum pen arsik ji damai kang nipon. Arni tili por phai ke thoma por pen paklong ka mentarwa rong along APHL sia song pen mai ing nipon si rupon rong hang pen alhui ke pachinia por eng pon la pen bikrom taru pen mai chiphem pu pon si mai chari pon. APHL sia maya long Kongres asong pen doning ko rahini chingbedun lason si chuphapon Haraghat LEC APHL si secretary Rubising rong hang chetong dun si mentarwa rong asar pen chenglok doning ko rahini ara tatum Kongres asong along COC APHL sia song along chipok dun dong mukak pen Rubising Hanse 365 News India ahok lo ni tum kopia posi pini nak mentaru rong long IPHLC amai kidipon ang kogma mate kichopapon ang kogma jelalo alang litum IPHLC asong tum kiklaim kedam aot adur lapente kam jam sitame rada panakang hon kajinso thepik asinili tum chepo honlo tame kedam tanga bang genili tum ake haila jir hon hanse long sinili tum claim dun bom Kongres ai lo lasi alang lilong ke claim dun pen sitame nili tum thangnap akilong ke ave la pendalang sitame ke hai ke ave sitame nilitum isi ining kidugdam mangalalo nilitum bhan bidi sore tanang than sitame alang li nang ke thana teng pen sinitum kroi sitame arui pen arui nang ke chelang la son puta ave alang li ke damtang emisi sitame lada ka bang ke alang li haidet la muhamayang kang ana bang ke isi aman ke rakhido na bang ke nilitum dadak molazan apias anbe lasi lasu amana peng kelang dun pen alang li sitame nang tiu nang ji laso phanalam ke kali sitame alang li ladah nang ki chumri kebang la solam mang ave tame piniani thek dun long lo IPHLC asong tumbang ke alang li tum abang ke la rong long ke claim atum han sitame akhyal bang chen apen kaching hon abang RD sibet la Pirthia thagi si kero yanat sitame kacharlia kinang sot ni phai thongkebar ni por phai player ni kangsa malom phuluni constituency ke parlo phuluni harmon kabalong technical training ajai mek mate traditional hand embroidery ajai mek kang nipon labangso training scheme laki HRD of DC handicraft ko amen pen MLA dorsing rong hanga chor subita teron pipensi 1 pilo labangso training laki kapanong ponswar lo tumaphan athe ari pen keroi pon asona nat kapaching thur pon je phansi panong ponlo bangso maya long durti be pipensi mai chari pon Maya long manpeng pen kachetong dun MLA dorsing ronghang subita teron pi inspector handloom and textile Kadbarson Kathar Delhi pen program officer Naresh Kumar lapen kapre katung chetong dun Maya long RD do jodalam chethan pon MLA dorsing ronghang hin pen kaningje pon lake labang so scheme ke wan ke mi piklo athe nona kai ki phir ke thakse ta mi kijuma son si dolu son si iri pen ke roya sonta kijuma son si thek pon long la swajok subita teron pipen mathasi puthot phulunia rat phan panong si iri pen keroyason kivir popua jok puthot kangthur pon je phan mathasi ake joy pen iri pen keroyana than pon pola pen la so keroyason an kapre kadim jor pon thusi karbi mate arlenga pe riason pache thang pon po bangso along ke than pon chengji lake bang klikep so arlo phan ingwai pon si mate amen tha pon si ni phai thong kebrai siar ni pen pangcheng pon si chiklojon phlian than pon po adim harmon kabalong amat si than pon po puta pachini pon laben lake than pon ja sai hem MLA dorsing rong hang hin pen si ingpu pi pondo labang so iri pen keroi pon je tuma phan arniwang nong nam setami piponji puta pachini pon langhin pen Indrajit Rongphar 365 News India dak la embroidery tamane ari pen abangso keroy abangso ke than ponjia phansi bini dak ingpu ponlo cheklojon fli labangso a training doji labangke skill development labangso a part lo si Ministry of Textile handicraft labangso a department pen si labangso training ke pilo la pende government of India pensi la so training a center bangke nangke create all over India labangson a training peer handicraft department pen training people bomdo la song bong pensi dak Assam long dame Karbi Anglong along labangso training bang nangcheng bom lo kedam tang jintak pen kibu
karbiatum aton na beleng ingkrung hoton kaduk kawe cuhu kaduk kawe la so kibu keleng la bang so a training tame pipon lo ceklo Johnny la so pipon lo bang troket isi saya abes long bangkoi pen instructor tumta bang trok Kang telah cikgu John pli training pipon bomon bainong de pipon cuma. bainong pipon hola so hut ke la so jintak pen ke hut bang ke la ceklo Johnny a training la kacarli dunatum ke suri krepli raparweni ne longpon la pen instructor ke thek ser tum ke thana tum bang ke Pinia bertak lapuan sekang ton iglo arni kemi kardom.